Buenas noches, espero que se encuentren todos muy bien. Hoy les traje un cuento que lo escribí el año pasado y bueno, nada, espero que les guste. Se llama La hija de las nubes. Cuando nos mudamos al barrio, todo era campo, un horizonte sin cercas, una promesa de cielo abierto. Me acostumbré a las estrellas que titilaban como pensamientos nocturnos, a los saltamontes que saltaban como ideas inquietas, a los gatos que me seguían como sombras con bigotes, a los sapos que croaban secretos como si fueran oráculos del barro, a los árboles que me daban techo como padres silenciosos, a las flores que no pedían permiso para ser como yo. Mi abuela me enseñó a leer manchas. Vivía en una casa antigua de Villa del Parque, con techos altos que lloraban de humedad como si el cielo se hubiera filtrado por las grietas. No teníamos cuentos, pero ella era un libro abierto, una enciclopedia de magia doméstica. Nos hacía mirar el techo como quien mira un mapa estelar, y allí aparecían príncipes, castillos, hadas y brujas donde otros solo veían manchas. Ir a su casa era como entrar en un cuento sin tapa, con olor a crema pastelera y a ternura tibia. Era alquimista de la cocina, mezclaba ingredientes como quien mezcla estrellas, y sus tartas dulces sabían a infancia sin reloj. Volver a casa era como cerrar un libro antes del final. Así era mi vida, una constelación de rincones, una niña rodeada de voces, pero siempre solitaria, como una estrella que brilla lejos de su galaxia. De pequeña me costaba quedarme dentro de casa cuando mi padre volvía del trabajo. Traía el ceño fruncido, como si el mundo entero le pesara en los hombros, como si cada paso suyo arrastrara una tormenta que no era mía. Me fascinaban los gatos. Aprendí a trepar paredes con la misma agilidad que ellos, como quien escala el silencio para encontrar refugio. Me quedaba horas en el techo entre tejas tibias y miradas felinas, observando los tejados como si fueran mapas secretos, como si fueran los guardianes invisibles del barrio. Me gustaba estar cerca de ellos y lejos de todos. Llevaba un par de hojas y tumbada boca arriba pasaba horas mirando el cielo, dibujando nubes de colores, como quien pinta sus pensamientos, escuchando una radio vieja que susurraba melodías de amor como si el aire tuviera memoria. En las nubes veía formas, todo lo que una niña puede guardar en su mente cuando el mundo le queda grande y el alma necesita inventar sus propios paisajes. Mi refugio era el rincón bajo el tanque de agua, una cueva celeste donde escribí mis primeros poemas y aprendí a soñar despierta como quien respira por dentro. En realidad tuve dos refugios, el tanque y el espacio bajo mi cama. Siempre estaba escondida. De noche prefería mi cuarto, como si el colchón pudiera abrazarme desde abajo y las sombras me contaran cuentos sin palabras. Creo que pasé más tiempo en esos rincones que con mi familia. Era pequeña y no me dejaban salir, pero en esos escondites el cielo me adoptó como hija y las nubes me enseñaron a volar sin alas, sin ruido, como quien aprende a hacer una bruma para no romperse. Había aprendido a leer los suspiros del cielo, no como quien descifra signos, sino como quien escucha a su madre hablar. Cada nube tenía un nombre secreto y ellas los pronunciaban en voz baja, como si al decirlos pudieran invocar la lluvia o espantarla. Mi padre, que vivía en la tierra, me decía que los pies deben tocar el suelo para crecer.
pero yo sabía que hay raíces que se extienden hacia arriba, como los rayos que buscan el sol. Por eso, cada vez que me sentía triste, subía al tejado y me dejaba envolver por el viento. Allí, entre las tejas tibias y el azul profundo, me volvía bruma, me volvía vuelo. Vivía entre grietas de sombras y pedacitos de cielo, como quien aprende a respirar en los márgenes. A medida que fui creciendo, a las ganas de escribir le sumé un paquete de cigarrillos, como quien enciende palabras con fuegos y fuma para calmar el temblor de lo no dicho. Mi padre cada vez se volvía más intenso, como una tormenta que no encuentra salida. Supongo que la adolescencia le resultaba un idioma extranjero, una tierra que no podía conquistar. Nunca entendí por qué me rechazaba. De más grande comprendí que le molestaba mi existencia entera, como si mi cuerpo fuera un espejo que le devolvía todo lo que no quería ver. Yo tenía granos en la cara, como constelaciones imperfectas, y él me señalaba como si fueran cicatrices. Me decía cosas feas, me hería con palabras que se quedaban pegadas a la piel como espinas invisibles. Siempre le tuve una mezcla de miedo y respeto. Toda la vida me sentí ajena a mi familia, como una nota desafinada en una canción que no me incluía. Fue duro entender que mi padre no me quería porque no cumplía sus expectativas visuales e intelectuales. Y fue triste porque los niños aprenden a mirarse en los ojos de sus padres y si esos ojos los rechazan, el espejo se rompe y el reflejo se vuelve niebla. Ser gordo era malo, ser feo era malo, ser distinta era imperdonable. Toda mi vida me sentí muy sola, como una estrella que no encuentra constelación. Toda mi vida me sentí una hija no querida, una presencia incómoda en una casa que no me nombraba. Yo era otra cosa, otra forma, otra historia, como una nota que no encajaba en la melodía familiar, como una nube que no obedecía al clima de la casa. Cuando crecí pude palpar las diferencias como quien toca una herida que ya no sangra, pero aún arde cuando llueve. Fui forjada con el fuego del sol y la plata de la lluvia. Hoy nada ni nadie puede quebrarme. Renací tantas veces que no encuentro diferencias entre la vida o la muerte. Mi padre y mis abuelos me miraban con distancia, como si yo fuera un error en el árbol genealógico, una rama torcida que no daba los frutos esperados. Mi madre me protegió lo que pudo, como quien intenta cubrir una tormenta con un pañuelo. Era una ama de casa con 5 hijos y no podía estar todo el día tapando las grietas que mi padre abría con sus palabras como relámpagos que partían la mesa en dos. Así aprendí a escribir, no para contar, sino para sobrevivir como quien borda alas con tinta para volar lejos del ruido, como quien convierte el dolor en papel y el silencio en vuelo. Mis versos no pedían permiso, eran mi forma de existir cuando el mundo me negaba lugar. Y aunque nadie lo sabía, cada palabra era una nube que me sostenía cuando el suelo me rechazaba. Comencé a escaparme de casa, sabía cómo hacerlo, como quien aprende a deslizarse entre las grietas del mundo. Fui tan insistente que a mi padre lo harté, como una lluvia que no cesa y termina por empapar hasta el silencio. Al final me ignoró por completo. Llegó a pensar que solo tenía 4 hijos. No pudo conmigo. Yo era la sombra que no se dejaba atrapar, el relámpago que no obedecía al pronóstico y que en el fondo siempre buscó su atención. Me recuerdo una noche de verano tumbada boca arriba, viendo cómo las estrellas lejanas se movían, formando triángulos perfectos y luego avanzando en línea recta hasta perderse en el borde del cielo. Sabía que las estrellas no podían moverse así. Entonces entendí que en el cielo también se podía vivir. Ese paisaje me reconocía, no me pedía que fuera otra, me dejaba ser hija del cielo y del barro, del poema y del humo, de la fuga y del regreso,
como quien pertenece a lo que no se puede domesticar. Mientras mi padre siempre estaba molesto, yo contaba estrellas, como quien mide el amor en constelaciones. Mientras él me borraba, yo me escribía palabra por palabra, como quien borda su existencia en el reverso del cielo. Me sentía tan abandonada, pero tan acompañada por otras cosas a la vez. Cuando estaba triste, siempre llovía, como si el cielo llorara conmigo, como si mi alma fuera el barómetro de las nubes. Cuando me enojaba, tormentas de viento se levantaban, armando remolinos, destruyendo todo a su paso, como si el universo gritara por mí. Era como si mi alma estuviera conectada con el cielo, no con la tierra, como si mis emociones fueran meteorología y el clima mi espejo. El cielo me observaba tendida boca arriba, como quien espera respuestas en el azul o escucha cuentos en silencio. Nadie hacía eso tanto tiempo, nadie se quedaba quieta mirando sin pedir, sin exigir, solo recibiendo. Y entonces el cielo comenzó a dibujarme cosas, formas, señales, rostros, como si entendiera que yo sabía leerlo, como si supiera que mi alma no miraba, descifraba como quien convierte lo borroso en historia, lo roto en relato, lo invisible en sentido. Las nubes se acomodaban para mí como actores en escena, como páginas que se abrían solas, y yo, boca arriba, era la lectora elegida, la que no necesitaba palabras para entender lo que el cielo quería decir. Así empezó todo, no con un grito, sino con una forma, no con una certeza, sino con una mancha que parecía un dragón, una mujer, una puerta. El cielo me observaba y yo lo miraba de vuelta, y entre los dos nació el lenguaje que aún me sostiene. El cielo me enseñó su idioma, no con palabras, sino con gestos invisibles, con nubes que se abrían como párpados, con vientos que susurraban fórmulas antiguas. Me enseñó a conjurar el clima, a hablarle al sol sin voz, a pedirle a la lluvia que venga suave, a calmar las tormentas con un pensamiento. Y aunque pasaron los años, nadie lo sabe. Y aunque pasaron los años, nadie lo sabe. Es un secreto que guardo en el pecho como quien guarda una llave que no abre puertas, sino cielos. Ese saber ancestral lo uso cuando los pueblos lo necesitan, cuando la tierra está seca y los ojos también, cuando el viento se desboca y hay que calmarlo, cuando el cielo parece olvidarse de mirar hacia abajo. Entonces, sin que nadie lo note, susurro en el idioma que me fue dado y el clima escucha, porque fui elegida no por los hombres, sino por las nubes, y ellas que me adoptaron en mi soledad me siguen respondiendo como quien reconoce a su hija en medio del silencio o del caos. Ya no espero que me entiendan. Mi lenguaje no es de esta tierra. Creen que soy solitaria, pero no saben que hablo con los vientos, que los gatos me avisan cuando el cielo se inquieta, cuando se avecina el peligro, que los cristales que me escondían de niña ahora brillan en mis manos como brújulas. Vivo entre las nubes, no como quien escapa, sino como quien encuentra su casa en lo intangible. Escribo para no romperme, para bordar lo que no se dijo, para envolver el dolor en metáforas y convertirlo en vuelo. Y sí, vivo entre las nubes escribiendo porque abajo todo fue demasiado duro y arriba aprendí a ser bruma, a ser cielo, a ser poema y vida. Murciano. Bueno, espero que les haya gustado, a mí me encantó, me interpela un montón y bueno, nada, espero que les guste. Les mando un beso enorme. Hasta el próximo cuento. Chao, chao.